Witam serdecznie dzisiaj po południu. Jaki jest powód wyprzedaży na giełdach? Czy giełda będzie spadać? To jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. I przypominam, że jutro i w sobotę będę na Invest Cavs w Krakowie. To jest darmowa impreza, więc jeżeli chcecie się Państwo ze mną spotkać, poznać, pogadać, chwilę pobyć razem, zachęcam do tego, żeby się właśnie jutro w Krakowie tam zobaczyć. Na dole w opisie jest więcej informacji na ten temat. Zachęcam do otwarcia kont demonstracyjnego i rzeczywistego, z których sam korzystam. Otwierając konta wspierasz rozwój mojego kanału. Dziękuję. Andrzej Stefaniak. Jaki jest powód wyprzedaży na giełdach? Czy giełda będzie spadać? Drodzy Państwo, w dzisiejszym porannym komentarzu zamieściłem specjalny wykres, który pokazywał, że to właśnie nie słowa prezesa Powella były szczególnie istotne, ale sugestie Yellen dotyczące tego, że nie będą jednak gwarantowane depozyty. I te ostatnie informacje tak jakby przycichły i nie były szeroko komentowane, a to właśnie one doprowadziły do tego, że Wall Street wczoraj bardzo mocno zaczęła spadać. I to jest główny powód wyprzedaży na giełdach. Czy giełda będzie spadać? Dzisiejsza sesja, kiedy już inwestorzy przetrawili wszystkie informacje z Fedu, przetrawili te słowa prezes Yellen, będzie niezwykle interesująca, ponieważ pozwoli nam odpowiedzieć sobie na pytanie, czy ta wczorajsza wyprzedaż będzie kontynuowana, czy będzie szansa na to, żeby znowu zwiedzić wsparcia, czyli rejony, gdzie indeks Standard & Poor, jak widać na wykresie, ma swoją średnią 200-sesyjną. To są okolice 3930 punktów, ale całe wsparcie łącznie z poziomem 3900 punktów jest szczególnie istotne i utrzymanie nad tym poziomem faworyzuje scenariusze prowzrostowe. Za każdym razem, kiedy wracamy nad poziom 4000 punktów, to te wskazania są jeszcze bardziej wzmocnione. Także jaki jest główny powód wyprzedaży na giełdzie? To są słowa prezes Yellen w sprawie gwarancji depozytów. I oczywiście rynek musi to teraz zacząć rozgrywać, musi się zastanowić, czy faktycznie tak będzie, czy nie dojdzie do jakiegoś kompromisu i jakie jest ryzyko, że z tego tytułu będzie mógł być rozlany kryzys bankowy na inne instytucje finansowe. Dlatego też dzisiejsza sesja będzie bardzo interesująca na Wall Street. Indeksy giełdowe powinny nam wskazać prawidłową ocenę i kierunek dyskontowania tych wczorajszych wszystkich informacji, które w moim mniemaniu są bardzo optymistyczne i sprzyjają popytowi na ryzyko. Widać w kolejnych godzinach odporność giełdy europejskiej na to, co się wczoraj wydarzyło w Stanach Zjednoczonych, więc tutaj mamy sygnał, że zachowanie euro-dolara faworyzuje europejskie akcje niż te w Stanach Zjednoczonych i jeżeli oczywiście uda się także tutaj obronić poziomy, które były wczoraj na zamknięciu, to myślę, że giełda w Europie jednoznacznie wskaże, że kapitał, który szuka stopy zwrotu, jest lokowany przede wszystkim w Europie i to będzie najlepszy dowód na to, że Europa jest bardziej odporna na wyprzedaż na giełdach, która jest skoncentrowana teraz w Stanach Zjednoczonych. Następny ciekawy wykres pokazuje, jak na przestrzeni ostatnich lat zachowywały się spółki value do tych spółek growth. I jednoznacznie widać, że spadek rynkowych stóp procentowych do poziomu zera sprzyjała spółkom wzrostowym, tym growth. I teraz, kiedy następuje odwrócenie tych tendencji, może być także i widać już to teraz odwrócenie tendencji na giełdach papierów wartościowych, że znowu spółki value, tej takiej starej ekonomii, spółki, które wypłacają dywidendy, mają długą historię, będą się one zachowywać zdecydowanie lepiej niż te spółki wzrostowe i będziemy oczywiście także to ściśle monitorować. Natomiast ta korelacja między zachowaniem tych dwóch grup spółek względem zachowania stóp procentowych tych rynkowych jest niezwykle istotne. No i oczywiście rynek także musi się zastanowić, musi zacząć ostatecznie dyskontować, czy te wszystkie informacje, które ostatnio poznaliśmy, będą sprzyjały temu, żeby jednak mógł się rozprzestrzeniać kryzys bankowy w Stanach Zjednoczonych. I oczywiście, drodzy Państwo, w tym momencie zachęcam do tego dodatkowego, specjalnego raportu, który jest podlinkowany tam w opisie i w komentarzu, dotyczącego tego, co będzie dalej z Credit Suisse. Czy ten bank może wygenerować także ryzyko w Europie? O tym, co się stało wokół Credit Suisse
które banki są najbardziej znowu dalej narażone na perturbacje w sektorze bankowym. Naprawdę zachęcam, żeby się z tym materiałem zaznajomić. Przypominam, tam jest on podlinkowany w opisie i także jest w komentarzu, więc rynek naprawdę musi cały czas patrzeć, czy te wszystkie dane i informacje, które się pojawiły, będą sprzyjały temu, żeby ten kryzys bankowy eksplodował, czy żeby był zduszony w zarodku. I moim zdaniem giełda papierów wartościowych pozwoli nam ocenić prawidłową odpowiedź na to pytanie. Jeżeli będzie wyprzedaż na giełdzie, to ryzyko może się dalej zacząć rozprzestrzeniać. Jak widzimy, banki centralne podnoszą stopy procentowe i dzisiaj także kolejny bank centralny zaczął podnosić, były na przykład podwyżki stóp procentowych w Wielkiej Brytanii, o czym za chwilę będzie, ale jak widzimy, banki centralne na całym świecie podnoszą stopy procentowe. Jakie są szanse na kolejne ruchy w polityce monetarnej? Dzisiaj o poranku w Stanach Zjednoczonych widzimy, że implikowana stopa procentowa pokazuje 53% prawdopodobieństwa, że w maju będzie jeszcze jedna podwyżka stóp procentowych, ale nie ma pewności, że ona naprawdę będzie. Natomiast rynek zdecydowanie zaczyna dyskontować, że w drugiej połowie tego roku będą obniżki stóp procentowych w skali większej niż taka pojedyncza jedna. I zobaczymy także, jak tutaj dojdzie do zmian wycen tych potencjalnych ruchów w polityce monetarnej w kolejnych miesiącach, ponieważ oczywiście giełda papierów wartościowych uwielbia obniżki stóp procentowych, a nie lubi podwyżek stóp procentowych i to także są powody ruchów na giełdach papierów wartościowych na całym świecie. Rynek obserwuje także ze szczególną uwagą zachowanie amerykańskich obligacji dwuletnich, ponieważ one spadają już teraz na rentowności poniżej 4%, a cel Fedu mówi nam, że będzie to poziom 5,10 na koniec tego roku i w okolicach 4,60 na koniec 2024, więc naprawdę oczekiwania rynku, a to jakie są prognozy Fedu, są bardzo diametralnie różne i to jest jeden także z tych powodów, dlaczego następują teraz tendencje i zmiany na różnych klasach aktywów, bo rynek musi dyskontować różnego rodzaju scenariusze i wybiera raczej te, które mówią, że będziemy wkrótce świadkami odwrócenia trendu na stopach procentowych, że stopy procentowe będą spadać, że rynkowe stopy procentowe już zaczynają to dyskontować i w tle będzie oczywiście proces dezinflacji. Więc patrzymy z dużą uwagą na zachowanie amerykańskich obligacji i także tych dziesiątek, ponieważ bardzo ładnie cały czas pracuje średnia 200-sesyjna na wykresie, która jest dobrze teraz widoczna. I jeżeli te wsparcia, czyli ostatnie minima zostaną pokonane, dopiero wtedy będzie można powiedzieć, że rynek obligacji gra na następną falę wzrostową, falę hossy, tendencji wzrostowej cen, czyli spadków rentowności. Na chwilę obecną utrzymujemy się cały czas w okolicach tego poziomu, więc nie ma żadnych zmian, żadnych nowych impulsów. Natomiast to, że po wczorajszej decyzji Fedu rentowności spadły i raczej mają ochotę na to, żeby spadać, a ceny żeby rosły, sprzyja popytowi na ryzyko i nie będzie pozwalać na to, żeby wyprzedaż była kontynuowana na giełdach papierów wartościowych. Przynajmniej jest taka moja ocena oraz to, że implikowane stopy procentowe cały czas jednak wskazują na to, że będą obniżki stóp procentowych, także jest argumentem za tym, żeby nie było dalszej wyprzedaży na giełdach papierów wartościowych na świecie. Z ciekawostek, drodzy Państwo, bo poznaliśmy także dzisiaj cotygodniowe dane z rynku pracy ze Stanów Zjednoczonych. One co prawda były bardzo zbliżone do prognoz, ale pojawił się także ciekawy artykuł, który pokazuje, że coraz większa ilość stanów amerykańskich raportuje podwyższony wzrost stopy bezrobocia i pogorszenie warunków na rynku pracy, a to było przygotowanie pod to, żeby naprawdę w amerykańskiej gospodarce wystąpiła recesja. Dlatego też będziemy się bardzo z dużą uwagą przyglądać, jakie będą się pojawiały kolejne informacje z amerykańskiego rynku pracy, ponieważ do tego, żeby naprawdę odwrócić szansę na zmianę w polityce monetarnej Fedu, potrzeba poza procesami dezinflacyjnymi także pogorszenia na rynku pracy, a wtedy naprawdę te obniżki stóp procentowych w końcówce tego roku będą jak najbardziej uzasadnione. Amerykański dolar jednak cały czas jest w okolicach 1,09 niż poniżej poziomu 1,08, dlatego też moim zdaniem on sygnalizuje także, że rynek naprawdę uważa,
że atrakcyjność amerykańskiego dolara spada i z tego też powodu występuje presja na to, żeby kupować cały świat poza Amerykanami, poza amerykańskimi aktywami. Stąd też jest ta presja na to, żeby na przykład ta giełda w Europie zachowywała się relatywnie lepiej niż giełdy papierów wartościowych w Stanach Zjednoczonych. Mieliśmy także dzisiaj decyzję w prawie 100% w Wielkiej Brytanii. Tutaj stopy poszły tak jak zakładały prognozy, nic nowego się nie dzieje i także mając na uwadze zachowanie rentowności amerykańskich obligacji i zachowanie dolara, patrzymy na zachowanie ceny złota. Jest duża szansa na to, że będziemy znowu atakować poziom $2000 i jeżeli rentowności będą spadać, amerykański dolar będzie się osłabiał, to silnie wzrośnie prawdopodobieństwo, że ten poziom $2000 zostanie pokonany. I bardzo dobrze także pracuje najszybsza linia trendu spadkowego na cenie miedzi i ona nie pozwala na jakiś większy optymizm na giełdzie papierów wartościowych, ale gdyby się okazało, że te maksima zostają pokonane, linia trendu pada, to naprawdę zamiast wyprzedaży na giełdach możliwa będzie tendencja wzrostowa, zwłaszcza na rynkach rozwijających się, ponieważ te rynki bardzo lubią, kiedy cena miedzi zaczyna rosnąć. Patrzymy także na zachowanie Bitcoina. Wsparcia, które są zarysowane na wykresie, czyli luka wzrostowa z ostatnich dni, pełni rolę teraz punktu odniesienia. Utrzymywanie się powyżej daje podstawy ku temu, żeby naprawdę nawet w krótkim terminie zakładać wzrosty, ale każdy spadek poniżej byłby odebrany przez rynek moim zdaniem niezwykle pesymistycznie, zachęcając do wyprzedaży na giełdach papierów wartościowych, żeby te indeksy giełdowe spadały, dlatego też Bitcoin także należy niezwykle bacznie obserwować. I teraz na koniec poświęcony dział rynkom takim jak Warszawa. Wzrosty euro-dolara, czyli osłabienie amerykańskiego dolara faworyzuje właśnie takie rynki. Jak zobaczymy, co się dzieje na walucie na przestrzeni ostatnich godzin, to widzimy, że złoty zachowuje się generalnie najsłabiej, ale występuje naprawdę silna presja na to, żeby kupować polskie i tutaj aktywa naszego regionu. Widzimy na następnym wykresie bardzo ścisłe powiązanie, korelacje między zachowaniem rentowności polskich obligacji lokalnych, takich tutaj z Europy Środkowej, a amerykańskimi dwójkami. Czyli jeżeli zobaczymy spadki rentowności w Stanach Zjednoczonych, presję na to, żeby naprawdę grać na spadki rynkowych 100%, to także polskie obligacje będą ściśle zachowywały się podobnie, czyli będziemy w fazie następnej, na następnej fazie hossy na polskich obligacjach, a jest to bardzo naprawdę prawdopodobne. Utrzymywanie poniżej 6% faworyzuje scenariusze hossy na polskich obligacjach, a najlepiej oddaje to ETF na całą polską krzywą dochodowości, który także pod względem technicznym zachęca wprost do tego, żeby w kolejnym kwartale, w drugim kwartale zanotować bardzo ładne wzrosty, kontynuację hossy i żeby naprawdę cały 2023 rok upływał pod znakiem hossy na polskim rynku obligacji. I będziemy także to ściśle monitorować, ponieważ będzie to oznaczało, że kapitał z całego świata napływa do polskich aktywów, bo widać to po złotym, który chce się umacniać i jest relatywnie coraz mocniejszy, że kapitał ten lokowany jest teraz w polskich obligacjach, ponieważ realna stopa procentowa jest dodatnia w Polsce. Jeszcze raz przypomnę, jest dodatnia realna stopa procentowa, nie ujemna. A to sprzyja właśnie temu, żeby polskie obligacje były kupowane, a dopiero później w dalszej kolejności, jeżeli będą się materializowały scenariusze mówiące o obniżkach stóp procentowych, to dopiero za parę miesięcy będzie szansa na to, żeby jeszcze lepiej zachowywała się giełda papierów wartościowych w Warszawie i dopiero wtedy będzie czas na polskie akcje. Na razie jest czas na polskie obligacje, no i także od zjawiska dezinflacji, od skali tego zjawiska będzie zależała siła tendencji wzrostowej na polskich obligacjach. Także będziemy z niezwykłą czułością obserwować wszystkie informacje dotyczące inflacji w Europie, zwłaszcza inflacji w naszym regionie. A dzisiaj poznaliśmy dane dotyczące stopy bezrobocia w Polsce, która była taka jak prognozy i wykres jednoznacznie pokazuje, że teraz jedną z głównych sił polskiej gospodarki jest rynek pracy. Naprawdę bezrobocie jest na bardzo, ale to bardzo niskim poziomie i nie widać jakiegokolwiek większego negatywnego wpływu spowolnienia gospodarczego na rynek pracy, a to pokazuje,
że jeżeli naprawdę dojdzie do odbicia gospodarczego, to siła polskiego rynku pracy będzie znowu wywoływała presję na to, żeby wynagrodzenia w Polsce jeszcze bardziej dynamicznie szły w górę. To są bardzo dobre informacje dla nas wszystkich. Drodzy Państwo, jeszcze raz w tym miejscu zachęcam do specjalnego materiału, który jest podlinkowany tam w opisie i w komentarzu, dotyczącego tego, co dalej z Credit Suisse i w ogóle z całym sektorem bankowym w Europie, skąd się wzięło to zamieszanie wokół Credit Suisse i które kolejne instytucje finansowe i banki są najbardziej narażone. Warto być tego świadomym. Jeszcze raz zachęcam do tego specjalnego raportu, tam na dole link w opisie i link w komentarzu. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały nie są dla Was jakąś wartość. I widzimy się, słyszymy jutro o poranku, a tych wszystkich, którzy są z Krakowa i okolic, zachęcam jeszcze raz, żeby jutro w piątek i w sobotę spotkać się osobiście na InvestCavs w Krakowie.